Updates don come. If you never People I dey greet you there and watch my video, just feel my belle. I'm always a happy man. When I call people wey dey diaspora their house, when I come their house, they always feel my belle. Yes, because now this one people wey dey make Edo great. And they make Edo develop. See every corner development, houses, duplex, mansion. Who get the houses? Na people wey dey abroad. They dey work all their ass to make sure house dey great. See this house now. You understand me? So I come this house. Show the, see the house. So I come this house to come give una update concerning wetin one of the remarkable finest worker do. This house, e get equipped with the latest technology. I greet you once again. I will see, stay tuned. I wan break the news. Na spotlight na work for here. You see different security light dey here. Follow me, cameraman. You see am, make I climb here. Hey! You see am? You see security camera dey. The house dey equipped with the latest technology. I don mind say I go stay today, but I go make sure I give una this update in case you wan do solar, you wan do CCTV camera, you wan put electric perimeter fence for your house, you go get this update. As we talk so now, I go let this man know say, "Epa, this one, they dey add security fence join am, make you know say barbed wire no fit do the work. Security fence wire go dey, perimeter fence. In case anybody enter, let's go." Here we go. See, na new, brand new, brand new, brand new, brand new, brand new, brand new. Everything na brand new. Follow me. Yes. See the electric pole. See the solar light. See the solar light. You see am? Yeah. You see am? Follow me. Abeg stay tuned. Na Spotlight Global High Tech na work here. You see am? Yeah, see light here. You see am? Your camera dey capture am, abi? So this man put about three camera for this house, abi na two camera. I believe say this man, he put enough camera to capture the four corners of this house in case he no dey around. You go fit dey see wetin dey happen for the property. Follow me, camera, and he put enough light for this. See am now, see light now. See light now. For night, this place go be like daytime. E go be like say we still dey daytime. We never transit enter night. Follow me. See another camera dey back. Follow me. The man take am serious. When they say let there be light, this man take am serious. He no joke with am. He make sure light full the house. You see am, everywhere dey light up. Original light. Follow me. See on that CCTV camera wey you see put. One single light na dey here. One single light na dey here. Single light and a double lens camera na dey here. Keep watching. I wan give una the update. Make una no go far. Spotlight dey this house. And to God be glory, I get the opportunity to meet this man by myself. We shake am, shake am, say, "Ah, thank you for the good development you do for this town." If this man no build this house for here, this other man no build, the other man no build, this area for no dey develop. Big thanks to una wey dey diaspora. Keep watching. Market Blog. Yes, I dey with the CEO, Spotlight Global High Tech, Joy full my belle because of the great work wey this man dey do. You understand me? So I really appreciate am. I still dey appreciate am. I still dey appreciate una wey dey give this people work. As make we talk so, this man wey get diaspora, e dey Nigeria this now. We see. You understand me? He's dey so happy. Fast say Spotlight deliver. I see me, Edo Market Blog. When through me, I still get Spotlight. You understand me? So, that's when they do good, when they do bad job. Na better thing they know us for. You understand? I see am now, the man dey happy. Say, "Edo Market Blog, welcome to my place." And I still appreciate am for development wey e cause this community. Spotlight, greet your people. That's what they say, hear from you. My people, na good morning, good evening, good afternoon, depending on the time wey you dey see this video. And I hope say this video meets una well. Jesus name. So you don, that's you don repent again. I don repent. You could add this one, dollar. Anyway, na God get power actually. Everything get power. Yeah, Spotlight, abeg, people dey watch you now. So who be this man? Give them brief. Wetin Spotlight dey do? Okay. And Spotlight ready to travel this period. Okay. My people, according to wetin we first dey do, we first dey into, and na wetin we first dey do, now we still dey do. Change am. We dey into solar inverter installation. That's a solar inverter installation. Any type of batteries. That's either the tubular battery or the lithium battery. Of which I know say for that battery, that inverter, for long now, we never really bring the video, but very soon We do am. We do one. We just finished installation of one lithium battery, so we go bring that one come very soon. So we still dey into cameras, any type of camera, the normal digital camera, analog camera, All the type of solar CCTV cameras, we dey do am, and solar street lights, like the ones wey we do for here now, street lights and cameras wey we just dey do for here. Wetin we do for here now na solar cameras, dual lens solar cameras, and 2000 watts solar lights. Na we do for here. So not just that, we dey into many, many other things like smart home automation. That's a smart lock for homes, card locks for homes, for hotels, anywhere you wan use am, with mobile access. Anyone, you fit, your door now, you put key for your door, you fit dey use your phone dey control your door and everything. We dey into that one, my people. We dey into electric perimeter fence, although we no do am for here now. If I go do am, if I go do am. Yes, I'll tell am. So before we do work for here, Epa don already do this barbed wire for here. So we dey do perimeter fence, be it 100 by 100, 200 by 100. Even, no matter, even if the land big, we go fit do am. Especially for those wey dey tell say make we put for farm, we dey do all of them. Dey into electric perimeter fence. We dey into fire extinguishers, automatic or the normal one wey we go just put for ground or anyone, we dey do am. Especially the automatic, and that one we don dey, we fit dey, because even sometimes we dey carry am, we dey add am join our solar. Yeah, for safety. We do solar, we just add am join for there as that one na just wetin we dey call am, thank you for patronizing us. We always dey add am join our solar automatic in case anything, dey go by itself explode. Person dey house, person no dey house, but God, I pray we no see anything wey go make us come dey use fire extinguisher. And apart from that, we dey do fire alarms for homes, offices, anywhere. Just in case any small thing, if person dey sleep now, the alarm go pick. You go know say, So make I stop am, make I stop am. E don too many. And many more. And many more. Anything that has to do with your supermarket, your hotel, you dey abroad, you wan dey control your business. Yes. Na dem be technology people. Anything renewable. Na dem carry oyibo come Nigeria, come dey operate for here. Rely on these people. They dey trustworthy. I mean, 100% trustworthy for this matter. You see, a person wey dey abroad, na still get this house, na still give this one wey put solar light and Light and camera. So I'll still beg am. I hope say as you give am, you give all this solar inverter and batteries, then remain, because you no fit dey Nigeria like that, dey depend on solar, on gen, boom, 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 because of noise and pollution. You understand me? So anyway, don tell una wetin dey do. You dey carry us round small small. Dey tell us the price. Na carry us come here because we no know how much for solar, this solar light now and CCTV camera, double lens, single lens, no know the cost now. Spotlight dey carry us go round. Anyway, make we start with that double lens wey dey outside. Let's waka there. Follow me, cameraman. You see the house, double lens everywhere. Everywhere dey captured. You understand me? So everywhere dey captured. Cameraman, see that place. So everywhere dey captured. You understand? The four corner of this house, this one should be 50 by 100, right? Yes. Everything dey captured. Everything dey, the man fit dey abroad now dey watch it. Any movement from outside to the back, we see anybody. So, cameraman, you no fit show here, your risk of sun. I'll record and later to interpret am. Give us the price of Okay, double lens. Like this one now we do for here. So just like the way we dey talk am before, the normal way to well make the compound dey light up, like two double for front and two single for back. Just like the way this one dey. So four lights for front, that's two double poles. One go point outside your compound, one go point inside. E go dey the two edges. The same thing for the back. So this double for here right now, the price of this double now na 250. 250. 250, and that 250 so, because the normal the price don come down well well. That 250 so na if na 3000 watts. But as I talk before, this one na 2000 watts. Okay, now the light dey give us the price, so abi? 250 for double light. Light for double light. 250 for double light. Okay. That is 3000 watts. For 3000 watts. Why this one now wey be 2000 watts? This one now na 240. 240. Almost for double. Almost. Na just, so most times I dey always dey advise my customer 3000. Do the 3000. I don want better pass for that because na just 10,000 naira difference. So this one na 240 for this particular one. Why the 3000 watts? 250. 250. Why the camera, the double lens camera, the price na still dey slightly, e still come down small. This camera now na 220. For double lens. For double lens camera, 220. The memory card remains 15,000. 15,000. Yes, because memory card, because most of our customers dey always dey ask us, ah, memory, why I go dey buy memory card again? Suppose memory card don dey follow am dey come. Na just the camera dey bring. You know say, you know wetin go happen now? If we wan go next side for camera, for my presence, you go burst the carton. My presence, you go burst the carton. I go see what I'm looking at the inside. Yes. Make me take clear many of una curiosity. Yes. Yeah, go on. Even the SIM sef wey dem dey carry dey follow am, e no dey work again. Okay. Because if they put one SIM like that, one camera SIM, if you see that, Now you go say buy SIM card, you register. Na we dey register SIM card. Why some people they go say they don't want make another person register SIM for them? They want make their person, Yeah. Yeah, make their person do am. Yes, yes. If they don't fit still give us, we go fit still. So that be the thing. Okay, don't give us price of camera. Yes, I'm so. And everything I beg. If you want in this period now, if I come Nigeria, I want to lay down beg una now. What you go favor una? Me, I no dey beg. So una call Spotlight. They see two battery. They see three, four battery. They see lithium battery, 5 kV, abi? Yes, 5 kilowatt. 5 kilowatt, 10 kilowatt, 15 kilowatt, as small as 5 million to 10 million. Yeah, 5 kilowatt don reach, 5 kilowatt na 3.8. 3.8 million. And you go pump water. How many panel go give you? We dey put six 550 watts panel. Six 550 panel. Yes. What do you mean you go do now? Me you go spend the same money for my amount dey lesser. So I beg, una contact these people. You don't fit dey Nigeria. Una November, December you wan spend, or you wan spend reach February or January. At least gather the money to buy food every day. If you ask me, do I not fit stay darkness? I can never stay darkness. Just imagine say you come dey abroad wey be 24 hours light. You come dey stay, you come come Nigeria, come dey stay darkness. Yeah. I mean, me, I no fit explain now because me, I no fit stay darkness. Don't say I dey boast, I dey proud. You know what I'm saying? Yeah. Especially the way Nigeria dey hot now. I don buy fuel, buy fuel, I nearly die. I go do solar. Yes, so you wey dey abroad, but as you dey come Nigeria, so you go see, look for the generator. You go see take advantage, run am for your house. And una two batteries, una small 5 kilowatts, abi? Two battery go even do am. Two battery with 3.5 kVA inverter. If na for to get light and to dey sleep with fan. Two battery dey carry, e dey carry a fridge. Yes now, yes now. Fridge well. E carry fridge. Frozen food, you go keep am. And this e dey cheap. You know say maybe e dey cheap. I know why they emphasize on God, then they buy for, they buy for, they buy for. Now food don dey. You understand? So I don't want to talk too much. As my prayer, may God bless una. No una foresee money to achieve all these things. Come here from say, I no want take the country, I no dey stay this country, but you go come back at all. You go, you come, you see, come back, abi? Your solar no dey spoil. Abi dey spoil? No, e no dey spoil. So if you come back, you see your solar. You own am for there. So no talk too much. Mo go, mo waka go the next place. Now give una more updates. Keep watching. Come and follow us. I know say some of una say don dey pick the money. Now wetin go favor you? See the camera. So I see another double now. The one I say, see the camera, e dey show well. Okay, all of another double, 2000 watts. You see everywhere, everywhere dey bright up. The man take am personal, see light, he put light for all the whole wall. So get one music go do for upper fence light, even fence light, solar fence light. You put that one. Yeah, solar fence light. They do solar fence light. In case even that one sef, if you wan even off one because say no one me quick off your off anytime wey you take waka reach before you even reach, they say God dey on automatically dey follow you dey waka. You see am? See another one again. So na the other, the second double lens camera. As me so now, this full compound, the man dey capture am. Everything. The full corner. This double now na one lens now. Or the second me cover this back. This standby lens now just dey full here. Just dey face gate. And that one dey cover outside and the other side. Standby now dey cover gate as well. While the other one dey the other side. The full compound four, e just cover. Okay, now I beg remind them perimeter fence, the price. Okay, my people, electric perimeter fence just to come down small because we dey always dey bring the price update we dey talk for here. Because we dey always dey update una for the different, different price. For 50 by 100 now, my people, for 50 by 100, the price now na 800. For 50 by 100, 800. While 100 by 100, because of the small thing wey go join, that one now na 950. 950. Abeg, forget wetin you talk. Na call am. This man get good conscience. I know what you fit do. You understand? You go say me, I'm always talking the standard price. But if na you call am, na man wey wan make everybody get these things for house. Include solar light, camera. Just like say, ah, spotlight, ah, this price, I see wetin I get. E go compromise. And this single light now, this single light now, this particular one na 145. 145. Buy the 3000 watts, 155. Na still 10,000 naira difference. Difference. So say, e don tell you security fence. The ones wey no fit tell us now, maybe those inverter battery, 10 kilowatts, because those ones. Now when you want, abi? Yes, when you want to call market, you just check am. See wetin I want to see the system wey I want. We just take confirm the price. But you also travel, abi? This period. Yeah, we dey travel, we dey travel. Anambra people, una forget this man because una love this man well well. Anambra and Imo State. Yes, I wan call this man wey dey diaspora, but the person no go show for camera. I beg am say, pa, we make people hear your voice. This man wey work for you, he do good job. You say Edo market dey talk. I no wan hear for Edo market bro mouth. I know that man too much. I no wan hear for your mouth. Una hear from the sources, from the horse's mouth. Keep watching my public. Make e greet una. Yes, Epa dey behind camera. You understand me? So, pass it. Watch your camera. Epa, abeg, you allow your people dey watch you. Allow them. Yeah. Ah, my people, both at home and in the diaspora. Yeah, Awe, I think if I should start saying the little I've experienced since I started using this platform, I will talk and talk and talk. Maybe it won't end till tomorrow. They are really, really good. They are very, very, very good, and they are reliable and trustworthy as well. Epa, Spotlight deliver like Hebrew women. Spotlight deliver, and anytime there is maybe a little hitch, just call them. You go answer. They are there. They will respond. They will respond. That's one thing I really like about them, and their work is very, very good. They deliver. They are not the type of people you will maybe give money to do work for you, and then you start running around. And the marriage. So that's just it. Yeah. But when you install this camera for you, you dey see am for that side. E dey sharp. The focus on dey sharp. Ah, e dey sharp. E dey sharp. E dey detect any little movement. E go signal you. E go signal me, and I go go there. I go see everything when e dey happen. I no wan talk too much. Epa, big thank you. I no wan say any further question. Thank you very much. As Epa dey tell you, say I met, I dey emotional. But Epa just talk everything as e be. Epa, thank you, sir. I appreciate. No problem. Thank you. God will bless you. Keep watching. Edo Market Blog. Yes, una don hear the good news. Una hear everything from the horse's mouth. No be Edo Market Blog talk am. Abeg, tell people thank you. Tell you they spend their call. My people, una do well. Thank you. I appreciate una well well. Both the ones wey dey call, wey dey inquire, and the ones wey dey give us work. I thank una, my people. And for those of una wey don give us work, may God continue to bless you. And those wey dey inquire, I pray may God really bring that money come, make una take do the work. Amen. Una do well, my people. Thank you very much, my people. I do appreciate. Amen. Keep watching, share this video, and give this man work, and you no go regret am. 100 on the Market Blog.